السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, nou grandeur e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, celui qui, par so faveur e so permision, li finn permet nou pou et parmi zot ce soir dan Madrasa Al-Albani. E isi, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ouver nou leker, leker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, afin ki nou konpran, nou konpran so liv, nou konpran so parol, nou konpran lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski si enn dimoun li anvi kone eski Allah subhanahu wa ta'ala pe oule dibien pou li, li sifi ki sa dimoun la, li trouv li, si li trouv li parmi bann dimoun ki Allah finn akord li lakonpreansion de din, alor se enn dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pe oule dibien pou li. Parski le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan hadith, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Celui ki Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien pou li, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir ki Allah ranpli so vant avek nouritir. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir ki Allah ranpli so kof avek rises. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala fer li grinp lesel pli ot dan stati sosial parmi bann dimoun. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Allah akord li lakonpreansion de din. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou parmi bann ki li finn akord zot sa faver la, faver de lakonpreansion. Frer ki dan liman, e ser ki dan liman, nou finn swazir kom size pou nou etidie ansam nou tou azordi, nou finn swazir enn tem, kouma bann sahaba ti pe zer bann erer dan din parmi zot. Kifer nou finn trouv bon pou nou fer enn refleksion lor enn size parey? Parski kan nou get alantour de nou azordi, bann frer e bann ser, kan nou get alantour de nou azordi, kan nou get enn tipe dan lasosiete, dan lakominote de bann mizilman, normalman, nou konpran li koumsa, ki sipozeman, parmi ki bann sipozeman ena konfli, ena problem, ena diskision, ena lennmite, ena laenn, parmi ki bann? Li sipozeman parmi bann ignoran, li sipozeman parmi bann ki pena din, li sipozeman parmi bann ki pa pe pratik Lislam. Me eski se sa seki nou pe trouve azordi? Eski se sa seki nou pe trouve azordi? Eski nou pe trouv problem parmi bann ki pa dan din? Non, bann frer e bann ser, kan nou ouver nou lizie, kan nou get bien, azordi, bann ki pe pratik din, azordi, se samem bann pli gran lennmi. bann ki pe pratik din, bann ki pe aprann din, ant sa bann la mem, ena pli boukou lenimite dan leker, ena pli boukou laenn dan leker, ena pli boukou, vedir, on dirait degou l'un à l'autre. Kifer? Eski li sipoze koumsa? Eski li bizin koumsa? E seki pli grav azordi, kifer mo lennmi avek mo frer? Kifer mo ena degou pou mo frer? Parski mo frer inn dir enn kiksoz lekontrer de seki mwa mo pe dir konsernan sa din la mem. Li finn dir sunnat, mwa mo finn dir makrouh, nou'nn fini vinn lennmi. Nou'nn vinn enn kalite lennmi, si mo gagn lokazion pou mo fer li ditor, mo pou fer li ditor. Si mo gagn lokazion, kouma dir koze kreol, pou mo desann li, mo pou desann li. Ser frer, ser ser, eski bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, eski zot ti pe viv koumsa? Eski ti ena erer parmi zot? Eski ti ena sa bann problem la parmi zot? Eski ti ena bann kontradiksion, vedir ant bann sahaba, dan zot bann lopinion konsernan din? Ti exist sa oubien pa ti exist? Eski ti ena zis linite parmi bann sahaba? Kan mo pe dir linite, vedir linite dan lopinion, linite dan zizman, vedir dan enn fatwa, dan enn konpreansion lor enn masala, sa linite la ki mo pe dir. Linite vedir lor enn sel manhaj, konpran din la kouma bizin, lor enn sel akida, sa pena okenn dout, sa se pa, vedir sa li pa kestion mem sa. Vedir bann sahaba, zot ti lor enn sel akida, akidatu Ahl Sunnati wal Jamaa, akidatu Tawhid, sa li indiskitab sa. Sa pena diverzans lor la sa. Nou pe koz erer parmi bann sahaba, bann erer dan din, bann erer dan fatwa, bann erer dan konpran sertenn bann masala, bann erer dan konpran sertenn bann parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, ser frer e ser ser, inshallah, nou pou met devan ou kelke exanp. Kelke exanp afin ki ou gagn lide, vedir diverzans dopinion, kontradiktwar, kot enn pe kontredir lot, enn pe dir lekontrer de lot. Li ti exist parmi bann sahaba, li ti exist parmi bann meyer zenerasion de sa ummat la. Me kouma zot viv li? Kouma zot zer li? Kouma zot viv li? Kouma zot zer li? Ki pozision zot pran vizavi zot frer ki ti ena enn lopinion diferan de zot? Alor, li inportan, ser frer, sirtou nou ki pe dir nou pe pratik enn kalite Islam, bazan lor konpreansion de bann salaf sa ummat la. Kan nou pe dir, nou pe esey konpran Koran, nou pe esey konpran Sunna, kouma bann sahaba finn konpran. Alor, vedir li inportan ki dan bann sitiasion parey, nou zer nou bann problem, nou zer nou bann diverzans antre nou, vedir ladan osi parey, nou zer li parey kouma bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, zot finn zer zot bann problem, zot bann diverzans. Frer an Islam e ser an Islam, Lislam finn ansegn nou pou nou ordonn lebien e pou nou anpes lemal. Se enn lord depi Allah subhanahu wa ta'ala pou ordonn lebien, pou anpes lemal. E sa ummat la finn et konsidere kom meyer ummat pou sa rezon la. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Zot enn meyer kominote ki finn et retire parmi bann dimoun. Kifer nou finn et konsidere kom meyer? Parski nou rol se invit ver lebien, ordonn lebien. Pa invit ver lebien, ordonn lebien e anpes lemal. Pena okenn dout. Nou, kan nou finn konpran sa verite la, pou propaz laverite, pou denons foste, sa se nou rol lor later Allah subhanahu wa ta'ala, pou invit ver lagidans, pou averti kont legarman, e osi pou mintenir lor seki korek e debaras nou de bann erer, de bann kontradiksion. Kan nou get bann sahaba, ridwanullahi alayhim ajma'in, nou trouv ki sa konpreansion la, li ti kler, li ti ankre dan zot leker avan tou, e ki ti pe tradwir lor zot lalang, lor zot lame, lor zot konportman, e alor zame zot ti pe res trankil fas a enn erer oubien a enn pese, a enn dezobeisans, oubien a enn legarman, oubien a enn foste. Donk, nou pou trouv bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, pou tou sazes ki zot ti ena, pou tou konpreansion ki Allah ti donn zot, kom meyer zenerasion de sa ummat la. Alor, zame zot ti permet zot res trankil devan erer, devan kontradiksion kler e flagran di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman, ninport kan. Ninport kan ti pe ena enn parol oubien enn aksion, enn parol, enn koze, enn koze ki enn frer finn koze, enn aksion ki enn frer finn fer, ki pas sou le regar d'enn lot sahabi, alor, ki ti an kontradiksion avek Koran oubien Sunna, ki ti an kontradiksion avek Lislam, bann sahaba napa ti pe les pase. Okontrer, zot ti pe denons sak aksion, zot ti pe denons sak parol ki napa an konformite avek Sunna, mem si sa erer la, sa seki inportan ankor, mem si sa erer la, li ti parvenir de lapar, mem si sa erer la, dan so lorizinn, li ti parvenir de lapar d'enn ot personalite, d'enn personn respektab, d'enn personn aze, d'enn personn ki ti ena konesans, erer, zot ti konsider li kom erer. Zot napa ti pe toler erer travers depi personn, okenn insan, e sakenn dan so fason, sakenn dan so stati, alor zot ti pe koriz erer, zot napa ti pe deklar aveg, zot napa ti pe deklar aveg lor pese, zot napa ti pe deklar sourd lor erer, lor legarman, lor pese, e zot napa ti pe onor dimoun ki dan lerer, zot napa ti pe onor dimoun ki dan pese, zot napa ti toleran anver erer ki kontradiksion kler selon lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mem si li emanan de zot prop disan, zot garson, zot tiatia, zot madam, zot tifi, mem li ti zot pros. Alor, enn erer ti pe et konsidere kom erer e ti pe koriz li dan fason ki bizin koriz li. Ser frer e ser ser, Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir dan enn de so bann parol ki trouv dan Al-Bidaya wa Nihaya, "ولا بد لكل أحد أن يدخل تحت الكتاب والسنة قولا وفعلا، ومن خرج عنهما وجب الإنكار عليه." Tou dimoun bizin sou labanier de Al-Kitab wa Sunna. Tou dimoun, napa ena eksepsion. Napa fer eksepsion parmi bann dimoun an seki sazi erer, an seki sazi pese, an seki sazi legarman. Napa fer distinksion ant bann dimoun. Tou dimoun, zot sipoze sou labanier de Al-Kitab, Al-Quran e As-Sunna. Li dir dan so bann parol, dan so bann aksion, selwi ki sorti depi Quran e Sunna, oblize reprouv li, oblize koriz li, oblize rapel li alord, oblize dir li, to finn glise kelkepar, to finn fer erer kelkepar. Fason korize, li depann sitiasion de la personn, stati de la personn, se la ki ena diferans. Se la ki ena diferans. Konpran bien, bann frer, ena presizion dan sa bann lansegnman la. Konpran bien, ena presizion dan sa bann lansegnman la. Zordi, seki dimoun ape apel extremism, seki dimoun ape apel lextremite, koriz enn dimoun so erer sur le lieu, kan pe bizin koriz li, afin ki li napa dezobeir Allah, afin ki li napa pran foste pou laverite, afin ki li napa, vedir, dezobeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se azordi dimoun ape konsider sa kom lextremite, oubien kom mank de sazes, oubien, vedir, e la dirte anver bann dimoun dan din. Ser frer e ser ser, ekout bien sa bann lexanp la. Ekout bien sa bann lexanp ki finn travers dan lavi de bann konpagnon di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ou pou trouv, e sirtou, mo demann ou, soyez attentifs, soyez attentifs lor bann erer ki bann sahaba pe koriz zot kamarad, ki petet Kan ou pou poz ou kestion, ou pou dir, be kot nou koumsa koumsa traverse, pa konsidere mem kom pese sa, pa konsidere mem kom erer sa. Si pe rekonet li osi kom erer, me si li bay intel sa, pa pou kapav dir li nanye, parski li intel li, parski li dan tel kategori, parski li pa kontan dimoun dir li sa, sa bann kalite koze la. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, kouma bann sahaba ti pe zer erer parmi zot? Se azordi, si zordi nou pe erit Lislam de lorizinalite, de lotantisite, si zordi, alhamdulillah, ou pe kone ki apel tawhid pir, ou pe kone ki apel sunna otantik, se gras a sa fason dazir de bann sahaba, ridwanullahi alayhim ajma'in. Eski ou fer ou enn lide? Eski ou fer ou enn lide? Poz ou enn kestion, atraver kisannla Allah finn prezerv la sunna du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Eski se pa atraver parol e aksion de bann konpagnon du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kalkil ou, si sa bann dimoun la, si sa bann dimoun la, zot ti ena tolerans dan zot konsernan pese, kouma azordi nou ena tolerans dan nou, ser frer e ser ser, eski nou ti pou gagn Lislam otantik? Eski nou ti pou gagn vre Lislam? Eski nou ti pou gagn vre tawhid? Eski nou ti pou gagn la sunna du profet sallallahu alayhi wa sallam dan so lorizinalite? Non, ser frer e ser ser, akoz samem Imam Ibn Rajab, rahimahullah, li dir dan enn de so bann parol, فالواجب على كل من بلغه أمر الرسول وعرفه أن يبينه للأمة. Ninport kisannla ki enn lord du mesaze finn ariv ziska li e li finn konn sa, alor li obligatwar lor li, li obligatwar lor li pou ki li explik sa lord la a so ummat. وينصح لهم, ki li konsey bann la. ويأمرهم, ekout bien bann parol ki pe servi, ki li transmet li, ki li konseye, ki li ordone, ki fer sa bann diferan term la, savedir dan diferan sirkonstans. Erer res erer, bizin korize erer, napa ena kestion toler erer. Napa kestion res trankil devan erer dimoun. Napa kestion ferm labous, napa kestion deklar pa trouve, napa kestion deklar pa konpran. Li pou koupab devan Allah. Selwi ki enn erer, enn pese travers devan so lizie, ki li enn papa, ki li enn mama, ki li enn gran dan lasosiete, ki li enn responsab dan lasosiete, ki li enn ki ena konesans, li napa pou sape devan Allah subhanahu wa ta'ala. Si erer pe travers devan so lizie, li pe deklar pa konpran, li pe deklar pa trouve, li pe deklar pa tande. Allah pou ziz li pou sa, parski li ti obligatwar lor li. Li ti obligatwar lor li ki li ordonn sa dimoun la, ki li rapel sa dimoun la a lord, ki li transmet la sunna du profet sallallahu alayhi wa sallam, ki li konseye kot bizin konseye, ki li ordone kot bizin ordone, باتباع أمره, li ordonn pou swiv lord du profet sallallahu alayhi wa sallam, etan ki li dir, وإن خالف ذلك رأي عظيم الأمة, mem si sa li an kontradiksion avek lopinion d'enn gran personalite de sa ummat la. Donk, ser frer e ser ser, get a ki limit azordi, pou ki nou kapav prezerv sa din la, pou ki nou kapav ed din Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Al-Quran, إن تنصروا الله ينصركم. Si zot ed Allah, Allah pou ed zot. Led de bann mizilman trouv dan ed din Allah. Kouma ed din Allah? Din Allah, meyer fason pou ed din Allah, se prezerv din Allah, prezerv lord Allah, prezerv komannman Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, selon so kapasite, selon so konesans, e vedir selon seki Allah finn donn li, si li ena lotorite avek so lafors, avek so lame, si li pena lotorite avek so konsey, avek so parol, si li pena kapasite avek so lalang e avek so parol, alor omwin avek so leker, avek so leker ki li prouv degou pou erer, pou pese, pou legarman. Frer ki ena iman e ser ki ena iman, li kontigne, li dir, فإن أمر الرسول أحق أن يعظم. Sela parski lord di mesaze d'Allah, li plis merit ki nou onor li e nou swiv li. ويقتدى به، ويقتدى به من رأي معظم قد خالف أمره في بعض الأشياء خطأ. Li dir, lord di profet, li plis merit ki nou onor li e nou swiv li, ki lopinion ninport kisannla ki bann dimoun ena ladmirasion pou li e ki par erer, li finn arive kontredir lord di profet dan sertenn kiksoz. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, azordi ou konn tre bien, si enn dimoun, si enn ti imam, malgre ki li gagn enn sel laverite, me si andire li pe esey koriz erer d'enn gran dimoun ki media inn fer li vinn popiler, ki lasosiete inn fer li vinn popiler, ki so larzan inn fer li vinn popiler, ki vinn popiler pou enn fakter kelkonk, enn fakter materyel. Si enn dimoun ki ena enn konesans de laverite, parski li enn sinp ti imam, li ape koriz enn gran personalite dan enn erer kot li pe kontredir Allah oubien so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kisannla lasosiete donn tor? Kisannla lasosiete deklar, pe dir pe fer erer? Se selwi ki ape koriz enn erer avek so laverite, parski li pe koriz selwi ki popiler, parski li pe koriz selwi ki sipozeman ena enn ran ki lasosiete, vedir materyelman, vedir li finn et onore. Sa se pa lazistis dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se pa lazistis dan din Allah. Bann sahaba napa ti get erer koumsa. Zot napa ti get erer koumsa. Kan il s'agit de bann gran personaz, kan il s'agit de bann ki pli gran ki zot, alor zot ti pe res trankil. Kan il s'agit de bann pli tipti ki zot, alor zot ti pe, vedir, zot ti pe tir kont li oubien zot ti pe denons li, zot ti pe montre li so erer. Non, ser frer, sa se pa lazistis. Bann sahaba, sete bann dimoun zis. Erer de tout le kategori, zot ti konsider li kom erer, zot ti pe konseye, zot ti pe denonse, e zot ti pe korize kot bizin korize. Frer ki ena iman, ser ki ena iman. Alor li dir, se ainsi ki bann sahaba e bann oulama apre bannla, zot finn fer refitasion ninport kisannla ki finn kontredir enn sunna otantik, e parfwa nou trouv mem bannla ti dir dan zot bann refitasion, dan zot bann denonsiasion. Me kouma nou dir bien, parfwa, kot bizin, zot ti pe servi ladirte, kot bizin ladirte, zot ti pe konseye, kot bizin konseye, pou enn ti erer, pou enn ti erer, zot pa ti pe dramatiz li avan pou zot koriz li. Zot ti pe koriz erer dapre so dimansion, me selman zot ti pe konsider li kom erer e zot ti pe koriz li kot bizin koriz li. Se sa seki inportan, bann frer e bann ser. Anou, sa se enn kiksoz inportan ki nou kiltive dan nou. Vedir, fodre pa nou banaliz erer, fodre pa nou banaliz legarman, fodre pa nou banaliz malkonpreansion de lapar de ninport kisannla li ete, li nou profeser, li nou papa, li nou mama, li nou zanfan, li nou tiatia, li nou prop disan, mem ki kantite kontan li, nou kontan li, erer pou res erer de lapar de zanfan Adam. Erer pou res erer de lapar de zanfan Adam, me ena sertenn erer ki nou koriz avek sazes, ena sertenn erer ki nou koriz avek parol, ena sertenn erer ki nou koriz avek lafors, ena sertenn erer ki nou koriz avek dirte. Vedir, e zis pou montre ki kantite, ki degre li grav erer la. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, li napa pou zis ditou, ki li swa de lapar d'enn dimoun ki Allah finn donn li konesans, e mem de lapar d'enn manb de sa kominote la, kouma mo fek dir, mem li pa sinpleman zis bann da'i oubien bann imam. Sak individi dan sa oummat la, li ena laresponsabilite d'ordonn lebien e anpes lemal. Li ena laresponsabilite de veye a bann ki sou so lotorite. Sak papa bizin vey bann ki Allah finn met sou so lotorite. Sak mama bizin vey bann ki Allah finn met sou so lotorite. E sak, vedir, gran, li bizin vey bann peti ki sou so lotorite. E alor, bann frer e bann ser, donk, sa premie kiksoz ki nou pe retenir depi sa premie zenerasion la, avan ki nou sit ou bann lexanp, se premie erer ki nou bizin evite. Fodre pa nou ferm lizie lor erer, parski sa li tipti. Parski sa li enn atom, sa zot tou mem pe fer, sa si to pou gete mem, pe bizin koriz tou dimoun. Si ena pou korize, me sa bizin koriz tou dimoun. Fodre pa nou ariv lor sa konsepsion la, ki kan tou dimoun pe fer, savedir erer finn vinn bon. Kan tou dimoun pe fer sa pese la, savedir pese la inn vinn halal. Kan tou dimoun ape komet sa erer la, savedir erer la finn vinn ladrwatir. Non, ser frer e ser ser, erer bizin et konsidere kom erer. Enn lot kiksoz ankor ki inportan, bien souvan, kan nou trouv nou dan linkapasite pou koriz erer, nou fini par fer erer paret bon. Sa se enn lot erer. Wi, ou rekonet ki ou napena kapasite pou koriz erer. Rekonet ou febles, me napa fer erer vinn bon. Napa fer legarman vinn laverite. Napa fer bid'a vinn sunna, zis parski mo pe inkapab pou mo kapav koriz li. Linkapasite, zame napa fer erer vinn bon. Linkapasite oubien mank de konesans, fodre pa ki kan mo mank konesans pou koriz enn erer, savedir mo terminn par fer erer la vinn bon, fer legarman la vinn vre. Non, ser frer e ser ser, frer an Islam e ser an Islam, Malik ibn Dinar, li dir dan enn de so bann parol dan Shu'ab al-Iman, li dir, "اصطلحنا على حب الدنيا." Tann sa parol la, bann frer. Li dir, nou finn tom dakor pou ena lamour pou dunya. Sa se ki bann dimoun, sa se latitid bann dimoun azordi. Sa se latitid bann sosiete azordi dan lekel nou pe viv. Kalkil ou, kisannla ki pe dir sa? Se enn parmi bann dimoun dan bann premie zenerasion de Lislam. Kalkil ou si dan sa lepok la, dimoun ti fini ariv dan sa latitid la. Kalkil ou azordi, kot bann dimoun ete? Azordi, kot bann dimoun ete? Dan ki sitiasion bann dimoun ete? Malik ibn Dinar pe dir, nou finn tom dakor, bann dimoun inn tom dakor pou ena lamour pou dunya. Nou pou kontan dunya. E alor, enn napa pou ordonn lot lebien. Vedir personn pa pou ordonn so kamarad lebien. E napa pou anpes lot lemal. Personn pa pou ordonn so kamarad lebien. Personn napa pou anpes so kamarad lemal. Vedir nou pou tom dakor. Vedir, twa fer pou twa, mo fer pou mwa. Personn pa pou ordonn lebien. Pa mwa ki pou vinn dir twa ki bizin fer, to fer seki to ena pou fer, mo fer seki mo ena pou fer. Personn napa pou anpes so kamarad kan li pe trouv li pe fer dimal. Parski ki fer, atansion, si mo dir twa pa fer, dime momem mo pou bizin, vedir mo osi mo pou bizin pa fer. Malik ibn Dinar pe dir nou pou tom dakor pou kontan dunya. Nou napa pou ordonn lebien, nou napa pou anpes lemal. E tann ki li dir, Allah pa pou kit nou dan sa kondision la. Allah pa pou kit nou koumsa mem. Si nou tom dakor antre nou, nou napa pou anpes lemal, nou napa pou ordonn lebien. Allah pa pou kit nou koumsa mem. Ki pinision ki pou desann? Ena pinision Allah ki pou desann kan bann dimoun pou adopte bann latitid koumsa. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, Abu Abdurrahman al-Umari dir, seki form parti de to ghaflat, vedir seki form parti de ghaflat de sa ummat la, linatansion e neglizans de sa ummat la, seki to tourn ledo avek Allah, to tourn ledo avek Allah subhanahu wa ta'ala, to trouv enn kiksoz ki fer li ankoler, to trouv enn pese, to trouv enn legarman, to trouv enn erer, me to les sa traverse, to les erer la traverse, to les pese la traverse, to les dezobeisans la traverse, to napa ordonn lebien e to napa anpes lemal, akoz lafreyer ki ena dan twa pou selwi ki napa posed ni kit ditor e ni kit dibien. Azordi to per pou ordonn lebien, parski to per to travay, parski to per to pozision dan lasosiete, parski to per, atansion, bay entel, li ankoler avek twa, to aret gagn lavantaz avek li. Azordi to napa pou anpes lemal, to pa pou ordonn lebien, to pa pou anpes lemal, parski to pe per bann ki napena okenn pouvwar, ni pou fer twa dibien, ni pou fer twa ditor. Kifer dimoun azordi, kifer dimoun pe viv personel azordi, kifer dimoun pe dir, to kone sa so problem, les li fer seki li anvi, twa get to zafer. An seki konsern ordonn lebien, an seki konsern anpes lemal, ser frer e ser ser, non, nou pe dir ou non, li tro lwin pou al pans enn lakaz a lot. Li tro lwin pou al pans enn vwazin a lot. Dan enn lakaz, enn papa azordi, inn ariv ariv dan sa sitiasion la, li per pou dir so garson, li per pou dir sa garson ki pe kit swalat avek jamaa regilierman, ki so swalat Fajar, ki so swalat Zohar, ki so swalat Asar. Li pe per pou li rapel sa garson la alord. Parski li per, li per ditor sa garson la. Li per ditor sa garson la. Li per atansion garson la kit li ater. Li pa pou ena personn pou okip so biznes. Li per atansion garson la kit lakaz ale, kisannla pou donn li manze, kisannla pou travay, kisannla pou swagn li. Se samem ki pe dir nou dan sa parol la, dimoun pou aret ordonn lebien, pou aret anpes lemal. Dimoun pou aksepte erer parmi zot. Zot pou aksepte viv dan erer, zot pou aksepte toler dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pa pou ordonn lebien, zot pa pou anpes lemal, parski zot pou per, zot pou per bann lavantaz materyel, zot pou per bann lafors materyel, e ki pourtan bann lafors ki pena ni pouvwar fer dibien pou zot, ni pouvwar fer ditor pou zot. Si enn dimoun, li pe trouv lemal dan so lakaz, li pe trouv lemal dan so sosiete, e ki li kapab, vedir, li ena lakonesans, li res trankil, li deklar pa trouve, pa tande, li deklar pa konpran seki pe traverse devan li. Ser frer e ser ser, li ena enn gran kont pou rann kot Allah subhanahu wa ta'ala. Frer ki ena iman e ser ki ena iman, anou sit pou mintnan kelke exanp. Lexanp kouma dan lavi bann sahaba, dan lavi bann sahaba, kouma bann sahaba ti pe fer erer. Pourtan nou pe dir kisannla? Nou pe dir bann sahaba. E ou pou tann bann sahaba, bann sahaba ti divize an kategori. Ti ena bann gran sahabi, kibar sahaba, ti ena bann sigar sahaba, bann ki lontan finn ena long, vedir zot finn res avek Leprofet boukou, e ena bann ki res avek Leprofet enn tipe letan. Vedir mem kan enn ki res avek Leprofet enn tigit letan, li ti pe trouv enn erer dan enn gran sahabi, mem parmi bann kalif, li napa ti pe ezite pou rapel li alord. Li napa ti pe ezite pou dir li, "O entel, to pe kontredir Leprofet, retourn lor laverite." Nou sit enn lexanp, enn premie lexanp. Nou dir, nou apel li erer de Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu. Kisannla Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu? Malerezman, letan pa permet nou pou fer ou kone vreman kisannla Abu Bakr As-Siddiq. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, zis pou ou konpran kisannla sa Abu Bakr As-Siddiq. Abu Bakr As-Siddiq, se selwi ki ti finn expoz so lavi pou akonpagn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan hijra. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kontan li plis ki zot tou. Vedir apre so madam Khadija radiyallahu anha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam parmi bann andeor so lakaz, li ti kontan Abu Bakr radiyallahu anhu plis ki zot tou. Sa Abu Bakr ki viv sa kantite lapre avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Ibn Abi Mulaika. Raporte par Ibn Abi Mulaika, li dir, أن عروة بن الزبير قال لابن عباس. Mo prefer limit mwa avek tradiksion pou ekonomiz letan, afin ki mo kapav met enn tipe plis lexanp devan zot. Urwa ibn Zubayr, li ti dir a Ibn Abbas, Urwa ibn Zubayr ti dir a Ibn Abbas, "Ou finn egar bann dimoun." Zordi, si enn dimoun vinn dir, "Ba, sa fer ou kone ou egar bann, mwa enn egar dimoun," to kone ar kisannla to pe dir sa? Urwa pe dir avek Ibn Abbas, "Ou finn egar bann dimoun." Ibn Abbas finn dir, "Kouma sa, o Urayya? Kouma sa, o Urayya?" Ibn Abbas inn etone, pe koz egare la. Inn tir dan semin drwat, inn met dan semin traver. Inn kontredir lansegnman otantik di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Urwa finn dir, "Ou ordonn pou fer Umra pandan sa 10 zour la, e ki anverite pena Umra dan sa bann zour la." Vedir Ibn Abbas ti ordonn Umra dan 10, vedir dan 10 zour de Rajab. Alor, e li dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, pa finn ordonn Umra dan sa bann zour la. Ibn Abbas finn dir, to pa kapav demann to mama konsernan sa? To pa kapav demann to mama konsernan sa? Isi, demann to mama vedir demann lamama de bann krwayan, vedir Aisha radiyallahu anha. Urwa dir, Urwa finn dir, Abu Bakr e Omar pa ti fer sa. Tann sa bien la, konpran sa bien. Vedir, Urwa pe dir avek Ibn Abbas, ou pe ordonn dimoun enn kiksoz ki Leprofet pa'nn ordone. Ler li dir li, be to pa ti kapav al demann mama de bann krwayan, Aisha radiyallahu anha? Alor li dir, Abu Bakr radiyallahu anh e Omar pa ti fer sa. Zot napa ordonn dimoun sa kiksoz la. Alor Ibn Abbas finn dir, se sa ki pou detrir zot. Sahaba, sahaba pe koze la. Se sa ki pou detrir zot. Serman lor Allah, mo panse ki Allah pou pini zot. Mo panse ki Allah pou pini zot. Mo pe raport zot hadith du Prophète e zot pe vinn ver mwa avek Abu Bakr e Omar so parol. Mo pe vinn avek zot avek parol Leprofet, zot pe vinn avek mwa avek parol de Abu Bakr e Omar. Chers frères et chères sœurs, get konpreansion bann sahaba. Get konpreansion bann sahaba. Donk Ibn Abbas radiyallahu anh, li mintenir e li dir, mwa mo pe dir seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir. E twa to pe vinn avek parol Abu Bakr e Omar. Alor, kan, get kouma ti pe koriz erer sa sahabi la, Urwa, li pa'nn ezite pou dir avek Ibn Abbas, ou pe egar bann dimoun, parski li ti konsider ki Ibn Abbas pe fer erer. Frer ki ena iman e ser ki ena iman, kifer nou konsider li isi kom erer Abu Bakr? Parski sete lopinion de Abu Bakr. Tann ki li dir, Ibn Abbas finn dir, ena de riwaya, normalman, ena de riwaya ki pa otantik, vedir, ki siport sa, seki nou finn fek site la. Normalman, ena de riwaya ankor ki pa otantik, me selman ki siport sa riwaya ki nou finn fek dir, ki trouv dan Al-Faqih wal-Mutafaqih, a la paz 374. Donk, chers frères et chères sœurs, isi nou pe trouv pourtan enn lopinion d'enn gran sahabi, enn kalif, e kisannla? Abu Bakr. Leprofet pe dir, pou ariv enn lepok, apre mo lamor, bann ki pou viv apre mwa, zot pou trouv boukou diverzans. E ki li dir? Li dir, "Alaykum bi sunnati", mo ordonn zot atrap mo sunna, "wa sunnatil khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di", e sunnat de mo bann kalif bien gide. Raporte par Saïd ibn Jubayr, raporte par Salim plito. Li dir, set fwa si, enn erer dan lavi enn lot gran sahabi ankor, ki ti le deziem kalif de Lislam, Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Salim, le mawla de Ibn Omar, li pe dir, mo finn antann enn personn depi Sham demann Abdullah ibn Omar konsernan Hajj Tamattu. Li dir, mo'nn tann enn dimoun pe demann Ibn Omar, Abdullah ibn Omar, le garson de Omar, konsernan Hajj Tamattu. Kone ena trwa kalite Hajj, Hajj Tamattu, Hajj Ifrad avek Hajj Qiran. Li pe demann li konsernan Hajj Tamattu. Li dir, Ibn Omar finn dir li, li halal. Alor, sa personn la finn dir, me ou papa Omar, Abdullah, le garson de Omar, finn dir li halal. Sa dimoun la, li reponn, li dir li, ou papa Omar ti anpes sa. Ou papa Omar ti anpes sa. Alor, li finn reponn, li dir, li dir, Abdullah ibn Omar finn dir li, inform mwa, tann sa parol la, inform mwa, si mo papa finn anpes sa, e le mesaze d'Allah finn fer li, eski lord de mo papa ki bizin swiv, oubien lord du mesaze d'Allah? Abdullah ibn Omar pe dir, pourtan, konsern so papa, erer la konsern so papa, se so papa ki finn fer sa erer la. Me kan pe dir ki li pe rasir li ki li sur la bonne voie, alor li pe dir, si mo papa inn dir kiksoz ki kontredir seki Leprofet, mem mo papa Omar, radiyallahu anhu, si li'nn dir seki Leprofet inn dir, e lekontrer de seki Leprofet inn dir, eski mo papa ki ou bizin ekoute, oubien, vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki ou bizin ekoute? Sa personn la finn reponn, me lord du mesaze d'Allah ki nou bizin ekoute. Alor Ibn Omar finn dir, le mesaze d'Allah ti fer li. Le mesaze d'Allah ti fer li. Mem mo papa inn dir, mem mo papa inn dir lekontrer. Alor, li sifi pou mwa ki Leprofet d'Allah inn fer li. Alor, mo lor seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir. Alor Salim, ti zanfan de Omar, li dir ki so dada ti pe anpes met parfin apre bat Jamratul Aqaba, e ki Leprofet ti pe met parfin dan sa moman la. E answit li dir, sunna du Messager d'Allah pli merit ki nou pran li, vedir ki parol de Omar. Donk nou trouve, bann frer, ankor enn fwa, pe montre nou ki pourtan Omar ibn al-Khattab, kisannla enn Omar, vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li konfirm vertu Omar lor bann lezot sahaba radiyallahu anhu. Parski Omar radiyallahu anhu, laplipar ditan, kan li ti pe donn so lopinion, laplipar ditan, dan boukou sirkonstans, wahi ti pe desann, ti pe konfirm lopinion de Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Samem Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kan li finn fer erer, kan li dir lekontrer de seki Leprofet finn dir, alor, bann la napa finn dir, be akoz Omar finn dir sa, alor non, non, malgre Omar finn dir, me si linn dir lekontrer de seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, bann la finn koriz so erer, e zot finn al lor seki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ti lor la. Nou pran enn lot gran sahabi, Othman ibn Affan, le troisième calife de l'islam, rapporté par Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam, Othman ti anpes hajj tamattu'. Othman ti anpes hajj tamattu', e ki enn personn fer hajj e omra ansam. Vedir, ena hajj tamattu', vedir ou fer omra, answit ou atann dan Makka ziska ki ou fer hajj. Sa se hajj ki laplipar bann dimoun al fer. Alor Ali finn rant dan leta ihram an dizan, "Labbayk", pou hajj e omra ansam. Ali radiyallahu anhu inn rant dan leta de ihram pou fer hajj tamattu'. Othman finn dir li, tann bien la, Othman, le troisième calife de l'islam, li finn dir li, "To pe fer sa, e ki pourtan mwa mo pe anpes bann dimoun fer sa, mo pe anpes dimoun fer hajj avek omra ansam, e twa to pe fer sa." Ali finn reponn, "Mo napa pou deles sunna du Messager d'Allah akoz parol d'enn kikenn parmi bann dimoun." Li dir, kan mo pe kone ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn permet sa, Leprofet inn fer sa, kouma eski mo kapav deles so sunna zis lor parol enn dimoun? Mem ki twa to Othman, mo respe twa, mo ena lerespe pou twa, pou stati ki to ena kom Amirul Mu'minin, me kan to pe kontredir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, to erer se erer. Mo napa gagn drwa swiv twa dan to erer. Alor, mo lor seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li finn dir e li finn fer. Cher frer e cher ser, sa hadith la, li trouv dan Bukhari. Ali radiyallahu anhu, raporte par Ikrima. Ali radiyallahu anhu, nou konn tre bien, dan so khilafa, ti ena bann dimoun ki ti fer ridda, ti renons Lislam, bann Khawarij. Ali radiyallahu anhu, ki pinision, kouma linn deal avek zot, ki linn fer avek zot? Li finn bril zot. Ali radiyallahu anhu finn bril zot. Alor Ibn Abbas radiyallahu anhu, ler li finn aprann ki Ali radiyallahu anhu finn bril bann ki ti renons Lislam, li finn dir avek Ali radiyallahu anhu, pourtan Ali radiyallahu anhu, li ti le kalif. Li ti le kalif. Ibn Abbas dir avek Ali radiyallahu anhu, "Mwa, mo pa ti pou bril bann la. Le Messager d'Allah finn dir, napa pini avek pinision Allah. Napa pini avek pinision Allah." Vedir Allah ki pini avek dife. Nou, nou napa pini dimoun avek dife. Napa pini avek pinision Allah. Li dir, "Me mwa, mo ti pou touy zot. Mo ti pou touy zot." Bazan lor parol du Messager d'Allah, le Messager d'Allah finn dir, "Man baddala dinahu faqtuluh." Bann ki sanz zot relizion, bann ki renons zot din, touy zot. Alor, nou trouve Ibn Abbas radiyallahu anhu, li pe konsey Ali lor enn de so bann erer. Li finn kontredir Leprofet dan reazir anver enn bann dimoun ki ti renons din. Linn bril zot. Alor li, li ti panse ki linn bien fer, me Ibn Abbas pe montre li ki ou'nn fer erer, ou'nn dezobeir Leprofet dan sa desizion la. Leprofet ti dir dan sa sitiasion la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir, bizin touy zot, me napa bril zot avek dife. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, Ibn Abbas limem, raporte par Muhammad ibn Ali, li dir kikenn finn dir a Ali, Ibn Abbas napa trouv nanye de mal dan nikah mut'a avek bann madam. Tann sa bien. Azordi, cher frer e cher ser, la mo permet mwa pou dir, Li inportan, ser frer e ser ser, li inportan ki sakenn parmi nou, nou konvink noumem, pou nou rezoud nou bann problem, nou bizin lakonesans, nou bizin enn bon konpreansion de din. Azordi, pou enn sinp parol, pou enn sinp erer ki enn dimoun parmi nou inn fer, oubien inn prononse, azordi nou dramatiz enn erer, nou fer li vinn enn polemik, nou kre linimite, nou kre le degou, nou aret fer salam, nou fer dimoun la vinn nou lennmi, nou kas enn jamaat. Ser frer e ser ser, sa se pa fason de fer de bann ki pe aprann, oubien bann ki dir ki zot lor laverite. Bann salaf sa oummat la, zot napa ti viv Lislam koumsa. Ser frer e ser ser, isi, ki pe dir, get ki pe dir, ou kone ki ve dir nikah mut'a? Nikah mut'a ve dir marye enn maryaz tanporer. Marye avek enn madam pou enn dele tanporer. Marye avek lintansion deza pou kit li. Ou kone ou pe marye ar li, ou kone ou pa pou res ar li, ou pou kit li, ou pe marye ar li tanporerman. Sa kalite nikah la, ena prev kler dan lasounna ki sa kalite nikah la, se parmi bann nikah ki haram. Enn dimoun ki fer nikah mut'a, li pe viv dan zina. Ibn Abbas radiallahu anhu, li napa ti trouv nanye de mal. Li ti pe donn fatwa, ve dir pou, li ti pe donn fatwa, ve dir dan konsernan nikah mut'a avek bann madam. Ali finn reponn, tann repons de Ali. Li dir, zour Khaybar, le mesaze d'Allah finn anpes sa, e li finn osi anpes konsom laser bourik domestik. Ve dir Ali radiallahu anhu pe montre Ibn Abbas kouma eski to kapav pe permet, pe deklar halal enn kiksoz ki le profet d'Allah finn anpese. Ser frer, ser ser, pourtan, Ali radiallahu anhu enn sahabi, Ibn Abbas enn sahabi. Eski Ali radiallahu anhu, li finn, ve dir, mont latet bann dimoun, sa enn ninport, sa napa ekout li. Zot pe tande ki li pe dir? Li pe dir, gagn drwa fer zina. Li pe dir, an dot mo, samem enn dimoun ki permet, enn dimoun ki pe legaliz nikah mut'a, li pe dir, ve dir enn dimoun al viv dan zina. Me Ibn Abbas radiallahu anhu, li ti dan lerer, li ti dan lerer. Ali radiallahu anhu pe rapel li alor, me malgre sa, zame pena okenn plas ki montre ki Ali radiallahu anhu, li finn averti dimoun kont Ibn Abbas, pa ekout li, pa, ve dir, fodre pa ena fraternite pou li, fodre pa, on dirait, konsider li kom enn frer avek nou, parski erer tou dimoun fer. Erer tou dimoun fer. Ninport kisannla kapav donn enn fatwa, e enn fatwa kler ki an kontradiksion avek lasounna, nou dir li pe fer erer. Nou rapel li alor pou li koriz so erer. Me selman, sa pa ve dir ki sa dimoun la, li vinn enn dimoun, ve dir ki nou bizin met li dan enn kwin, ki nou bizin enn move tretman anver li. Donk, ser frer, ser ser, vwala kouma bann sahaba, zot ti pe zer erer parmi zot, zot ti pe deklar erer kom erer, me zot ti pe konseye, zot ti pe ansegne, zot ti pe rapele. E Ali e Ibn Abbas, zot ti koz konsernan nikah mut'a avek bann madam. Ali finn dir li, tann Ali ki'nn dir Ibn Abbas, tann sa parol la, bann frer. Li dir, to sertennman enn personn ki finn perdi semin. To sertennman enn personn ki finn perdi semin. Le mesaze d'Allah ti anpes nikah mut'a avek bann madam dan Hajjatul Wada. Ser frer e ser ser, raporte par Urwa ibn Zubayr, li dir Abdullah ibn Zubayr ti debout dan Makka e li ti dir, Urwa ibn Zubayr, li pe dir, Abdullah ibn Zubayr inn dibout dan Makka e li ti pe dir, ena dimoun, Allah finn avegle zot leker, kouma li finn avegle zot lizie. Zot donn fatwa ki nikah mut'a li permisib. Li ti pe fer referans a enn personn. Savedir, kan sahaba ti pe fer erer, sa lot sahabi la, kan li get sa erer la, dan ki kategori li ete, li grav sa erer la. Li grav, pa pou kapav koriz molo-molo sa kalite erer la. Pa pou kapav koriz, vedir lao, lao. Bizin montre li ki li grav sa erer la. Bizin fer li pran kont ki li grav sa erer la. Alor, get ki bann kalite term ki ti pe servi pou fer li konpran. Donk, kouma nou dir taler la, kot ti bizin dir, bann la ti dir, kot ti bizin servi sazes, bann la ti servi sazes. E se sa, lasazes, bann frer e bann ser. Vedir, kan nou koriz erer, ou pa kapav, enn dimoun pe legaliz zina, ou pe vini, pe dir, "Mo frer, konpran mo frer, to bizin dir, to bizin arete avek sa, mo frer." Alor, kan ou pe, vedir, ou pa pe montre le serye dan sa erer la, dimoun la kapav pran li alalezer. Donk, ser frer e ser ser, vedir, kot ena pou koriz erer avek dirte, bann sahaba finn ansegn nou, nou bizin koriz erer avek dirte, dan lavantaz selwi ki dan sa erer la. E selwi ki dan erer, kan so frer pe koriz li, si erer la grav, pe koriz li avek dirte, li bizin dan sa moman la fer prev de konpreansion, parski so frer pe oule dibien pou li. So frer pe oule dibien pou li. So frer pe anvi, vedir, gid li ver le semin drwa. So frer pa pe oule ki li vinn enn viktim, enn viktim shaytan. Frer ki ena iman e ser ki ena iman. Sa personn la finn kriye Abdullah ibn Zubayr e li finn dir, sa dimoun ki li ti pe dir konsernan sa la, sa personn la finn kriye Abdullah ibn Zubayr e li finn dir, li dir, "To sertennman enn jahil stipid. To sertennman enn jahil stipid. Serman lor Allah, mout'a ti pe et pratike dan lepok de limam de bann muttaqi, setadir le mesaze d'Allah." Abdullah ibn Zubayr finn reponn li, esey fer li. Tann sa la. Sa lot sahabi la pe dir li, "To enn jahil stipid," vedir li pa pe rekonet la. Li pa arive rekonet seki sa lot la pe konsey li. Alor li dir, "To enn jahil stipid. Serman lor Allah, sa kiksoz ki mo pe legalize la, ti pe et pratike dan lepok di Profet." Abdullah ibn Zubayr dir li, "Esey fer li. Esey fer li. Esey dir ki li permisib. Esey fer nika mout'a. Nek fer nika mout'a. Si ou fer li, mo pou lapid ou avek ou bann ros." Vedir, to pa pe rekonet erer la, fer nika mout'a, mo pou aplik had lor twa, mo pou lapid twa avek to bann prop ros. Vedir, touzour pe montre, vedir pa ti sede, mem ki lot la, li pa ankor arive konpran ki erer, li pe konvinki ki non. Vedir, dan so erer, li ti konvinki. Me sannla pa finn bes lebra, li finn montre, vedir ki sa erer la, li bel e bien enn erer. E si to fer li, antan ki selwi ki ena laresponsabilite, lotorite lor twa, mo pou aplik had lor twa, mo pou lapid twa, si to fer nika mout'a. Frer ki ena iman, ser ki ena iman, si nou asize, nou reflesi lor sa bann parol la, parmi ki bann dimoun ki'nn travers sa bann kalite dialog la, sa bann kalite kontex la, parmi bann meyer dimoun ki sa oummat la finn kone. Alor, mwa, vedir, nou konpran li koumsa, si parmi sa bann dimoun la, ti ariv sa bann kalite sirkonstans la, ti ariv sa bann kalite sitiasion la, alor, vedir, parmi nou, nou bizin atann lepir, parski sa bann dimoun la, se bann meyer de sa din la. Nou inkonparab avek zot dan konpreansion, dan iman, dan taqwa. Nou lwin avek zot konpreansion, vedir, de sa din la. Donk, si sa bann dimoun la inn pas dan sa bann sitiasion la, ser frer e ser ser, erer pou ena parmi nou. Erer de konpreansion, erer de zizman pou ena parmi nou. Anou konn zer nou bann erer. Zame fodre pa erer bann sahaba, zame ti et konsidere kom enn kiksoz sakre. Pena personn ki ti pe servi erer so kamarad pou zistifie haram. Pena personn ki ti pe dir, "Be kan entel pe fer erer, a mo plonz ladan mem." Savedir li finn gagn sime sorti pou li viv, pou li satisfer so pasion. Non, ser frer, ser ser, e zame bann sahaba ti servi erer zot kamarad pou zot vinn bann lennmi. Wi, zot ti dir lenn a lot dan zot erer, me selman dan kiksoz ki zot ti dakor, zot ti bann frer. Zot ti ankor kapav asiz ansam, zot ti ankor kapav dialoge ansam, zot ti ankor kapav asize, sannla explik lot la, lot la explik sannla. Abe kifer zordi, enn erer ki mo fer, enn erer, enn fatwa ki mo'nn mal done, enn kiksoz ki mo'nn mal dir, kapav petet par erer mo'nn dir li, kapav petet enn erer vedir enn slip of the tongue, ki fer azordi mo trouv se koumadir enn volkan ki'nn eklate. Enn volkan ki'nn eklate, vedir tou enn, vedir nou trouv Shaytan gagn rantre plin-plin, vedir zis lor enn erer, si mo misie inn fer, si mo madam inn fer, si mo zanfan inn fer. Ser frer, ser ser, erer tou dimoun fer, erer tou dimoun pou fer. Anou konn zer nou bann erer antan ki bann mizilman. Anou konn zer nou bann erer. Anou konn koriz nou bann erer. Kone, premierman, enn de bann erer, enn de bann erer flagran ki bizin arete fer. Ena dimoun, li prese pou koriz erer, san ki li rasir li ki seki so kapav so frer pe dir la, se erer. Parfwa, li fini fer li vinn enn dega, li fini fer li vinn enn palab, li fini fer li vinn enn polemik. Fini, lerla li pe al kone, non, mo frer lor laverite, mwa ki fer erer. Kifer li bizin koumsa? Alor, avan ki mo sot lor erer mo frer, avan ki mo exploz lor erer mo frer, premie kiksoz, rasir mwa ki vremem mo frer inn fer erer. Kan mo rasir mwa ki mo frer inn fer erer, kouma mo pou koriz so erer? Ki degre sa erer la? Ki degre sa erer la? Ki mwayin mo bizin aplike? Eski mo bizin konseye? Eski mo bizin ordone? Eski mo bizin get enn dimoun ki pli propis ki mwa? Tousala, bann frer, dan inkarul munkar, tousala bizin pran kont. Tousala bizin pran kont. Ki kantite fwa inn arive kot ou pe anvi anpes lemal, me ou'nn agrav lemal, ou pa'nn koriz erer, ou pa'nn sanz lemal, me olie ou finn anlev lemal, ou finn agrav lemal, ou finn agrav sitiasion. Donk, ser frer e ser ser, sa se ki mo'nn sit ou de ou trwa lexanp. Ena boukou ankor plis lexanp ki sa, e boukou bann sitiasion boukou pli dir ki sa, bann parol boukou pli dir ki sa, ki finn ena ant bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Frer ki ena iman e ser ki ena iman, me selman touzour, vedir, zot finn zer sa bann kiksoz la, zot finn zer li, vedir, avek sazes, avek tolerans, zot finn zer li avek konesans, zot finn zer li avek konpreansion, zot finn zer li avek muhabbat. Sa se enn lot kiksoz, bann frer. Zame Lislam inn dir ki erer toultan bizin koriz avek koler, avek karakter, avek laviolans. Non. Kisannla dir ou ki oblize ena lafors, lerla nou kapav koriz enn dimoun so erer? Konbien erer ki Leprofet d'Allah, gran, gran erer, e so bann konpagnon inn korize avek bann sinp, sinp ti koze, avek bann sinp, sinp ti parol, avek bann sinp, sinp aksion. Konbien erer kapav korize par enn salam? Konbien erer kapav korize par enn sourir? Konbien erer kapav korize zis par enn sinp fraz? Ser frer e ser ser, li inportan ki nou konpran ki nou parey kouma kan mo fer erer, mwa personelman, mo kontan dan pli meyer fason ki enn dimoun kapav montre mwa mo erer, mo apresie e mo fer prev de konpreansion. Kan mo kontan li koumsa, kone ki mo frer osi, li kontan li koumsa. Kan li fer erer, li osi li kontan, mo vinn koriz so erer an sourian. Mo vinn koriz so erer dan bann pli zoli parol ki mo kapav. Mo vinn koriz so erer dan enn meyer fason ki mo kapav, avek pli boukou sazes ki mo kapav. Donk, ser frer e ser ser, bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, zot pa nou lexanp selman dan montre nou kouma fer diferans ant bid'a e sunna, ant shirk e tawhid. Zot pa sinpleman nou lexanp dan montre nou kouma met bann ti ti sunna an pratik. Alor, mem dan sa bann kiksoz la, nou bizin aprann avek sa bann lexanp la, avek sa bann model la, kouma nou zer nou bann erer, kouma nou koriz nou bann erer. Ser frer, ser ser, kom enn konklizion, apre ki nou finn pas par sa bann lexanp la, mo ena lespwar ki nou napa pou trouv sa lour, premierman, lor noumem, pou nou rekonet ou prop erer, disosie ou avek ou erer. Rekonet ou prop erer, Disosie ou avek li, anlev li de ou. Mem konbien pros li pros avek nou, disosie nou, disosie nou pros depi bann erer, depi bann legarman. Mem si li mo papa, mem si li mo frer, mem si li mo tchatcha, si li dan erer, disosie li depi erer, koriz so erer, montre li so erer, dir so erer kom erer. Mem ki si sa dimoun la, li enn dimoun ki ena popilarite, li enn dimoun ki ena gran kontribision dan nou travay de da'wa, fodre pa nou dir, ba, entel li kontribie enormeman, kouma mo pou al dir li, li pe fer erer? Kouma mo pou al dir li sa kiksoz la, li napa pa dapre prinsip? Tansion li ankoler, li aret kontribie. Tansion li ankoler, li aret vini. Non, ser frer, mem ki so laz, nou napa fer diferans. Kan enn zenes pe fer erer, mo sote pile lor minbar, mo kraz so latet. Kan enn adilt pe fer erer, kan enn ki ena labarb pe fer erer, non, li gran, mo respe li. Alor mo respe li, donk mo res trankil lor so erer. Sa se pa lazistis, bann frer. Se pa sa ki Lislam finn ansegn nou. Enn peti legarman, avek letan, li vinn enn gran legarman. Enn ti erer, avek letan, li vinn enn gran erer. Alor, ninport kan nou trouv ki enn frer oubien enn ser, li finn tom dan enn peti legarman, oubien enn gran legarman, enn peti erer, oubien enn gran erer, enn peti pese, oubien enn gran pese, nou bizin santi le devwar dan meyer fason ki nou kapav, dan fason pli propis ki ena, nou rapel li alor, nou konsey li. Anverite, bann frer e bann ser, mem ki li enn peti legarman, li inportan ki nou rapel li, afin ki nou protez noumem, afin ki nou protez li osi, pou napa tom dan sa erer la. Nou protez nou zanfan. Si nou soutir bann peti erer, nou soutir bann peti legarman, alor si nou, nou sifizaman for pou konbat li, me nou zanfan, eski nou panse, eski li ase for pou konbat sa lemal la, sa lemal ki nou pe soutire la? Frer ki ena iman, ser ki ena iman, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, dan enn parol ki mansione par Imam Al-Lalaka'i dan so liv, nimero 122, li dir, pou ena bann dimoun ki pou vini, ki pou deles sunna, sa kalite la, enn bout ledwa. Pou ena bann dimoun ki pou vini, pou deles sunna, sa kalite la, enn bout ledwa, li montre sa ti bout ledwa la. Si zot les bann la, bann la pou vinn avek la pli gran katastrof.